Haino hailam sokuna rong ani bologo hingke ang to bolok khlaiabo kisa balugui tongkha tamo hinke ani serai ni porikha soliui tongo porikha 10 tarik ni hoite solimani prai 20 tarik o paikha 20 tarik o paimani pore hingke ang nogo paikha 22 tarik o hingke sini nogo iko o jaga chung sokpaikha sini nogo hingke sokpaimani iko 3 din ni pore tini 24 tarik wngoi tongo mia 23 tarik ni miao hotatsa mane chung saisi maya chung jotono nogo diboni mai jawoi nogo haboi tongmani jorao ati 3 ta rok tamkhana 3 ta rok ni jorao sabo jani boborok jani phaioi sini rabar bagan soksai paikha nogya sia saimaya boborok sokka abo sia এরপরে বব নগ করি ব গানি হাজবেন্ড হ্যাঁ ব রাবার বিজনেস খালাयो ব অঙ্ক রতনপুর বাজার দোকানো থাংজাক হ্যাঁ ইক বব নগ করি আং tei ani serai tong nogo hingke chung maisai pai nogo kisa sarapsa rokolai tong he rokolai tong mani abon pore hingke sin nogo rabani kam khlainai serai rok kunui borok sao ano pi chung tini nogo thanglai sinai chung dip sana kam khlainani hinui hingke borok nogo thangnai hinui ano nok talarori paioi usmuk nok rok horioi kunui borok iko rabat bandil lok je khaimani khai je nogo tongmani sidrong bandil khlai paiya kani borok nok talarori oi ano sabiya phar kalangkha hingke borok baksa nanglo logi nokhoroi usmuk nok rok butikhai hori kalangkha hini kisa naikha hingke ang nokrani kutuliako borok thangpaikha hingke borok to chini bagan tuino thango himbui phaile maba aing tui nogo thana hin thanglai mani hingke iko thangka hingke borok bagan jela sogikhe nuk tongkha bagan khamjak hingke dotore borok khapurumlai phailaikha khapurumlai phaiya kunui ano sapaikha pi saboni bagan khamui tongkha borok bo ani hini saimia chini bagan hini saimia borok ha kwtal lok chino kwtal kam khainai rok hingke apro kang biango hingke uyango hisao borok hingke khapurumui thaka logi himdi hinui khapurum thangui nuguikha chini bagan se ani bagan se khamjak logi na ani sori pura nervous wngoi mane kun khaina motoliya obo hai wngoi tongkha ang hingke borok no saka buphang bedek sasudi buphang bedek sasui hor buthadi hini hingke ang khai to biang thaya wngoi tongkha bagan to kotorma khe khamkha prai abo sok nai bo 2ta jaga khai sokkana abo hai ma tongo je hor phaimani obono nugui wansukmani 2ta jaga khe horikha borok je horinai borok hingke ayang bai no khamka khamui phaikha hingke ang aborokhe tamkhaina khaya buphang bedek kaisa mangkha sasoina hare amabai ang iko fire line khaikha ati tutuino hor butha tutuino chiri khokka jotono no hingke parani borok no hokka chini parani basui song buri rok mangsi nogo tongo chela rok to jotono ajina bagui baire no khojak buri rok mangsi para bai song basui song tei cherai rok tongo pal khai jotono nokolaikha tei para ganani je khnanai rok koyekjon phaiya kun borok help khlaikha atike pal kha hor butha laikha hingke hor buthamani pore hingke erpore hingke ang ekdom ungkong taka ani sori ekdom nervous wngoi hor buthar paikhaino bokhorok tam hinani atumsa ang pressure kaoi ang ekdom khasia hai wngoi thangkha naidi soknai borok bo butikhai sogui mankhana ang to tab sujaratoi o parao hamjuk phaikha ang 12 bosor choli tongo hamjuk phaimani kebo bai walama kori kebo no hamya bukuk sitra bai hinmani samani kori kho tab sujaratoi jotobai ang kaham kaino choli tongo hai phano je ano nasilawui jolowoi obo hai khai tongnai borok boto jolowui no khlaikha osoito kebo bagan hori maya hingke sabo abo hai khe jolowui tong ang to saimaya ani mokol bai bo tak sujarate ang mo phonana ano nasilai jolijagoi tongo hini ang mane nusi nugiako
ani bukhaw ang wan sungmaya o parao o elakao ano apsukai mane baganok soksanani hinai joliwi obo haike tongnai borok ini tongna hinang tabo wan sukmaya ani bukhaw haipono bahike amtike a borok je soknai borok bahike sogui mankhana naidi asuk abusuk hingsa borok hingkai do thingno bana asukai jolikha mane ang to jolina motokai kebai tongyako tamoni jolikha abo to ang saimia tamoni bagui soksaka mane pati no hoite hinabo kuno pati no hoite hini wan sukmaya pati to ang je tabuk pati joli tongmani tipra motha oboni bisi o jaga no jotono chini o jaga parani borok jotono tipra mothani supporter angni jibo supporter tipra mothani hingga bono wan sukmaya pati no hoite rok hini to hinggai mo je borok ani bagan horinai obo kunuya bo ano actually ekdom bo sajagya jolijak tongo ekdom jolijak mani bagui bo tongmalia asuk somoy hinggai jolimani paiya ango bini soriwo jolima hapsuk jakano aboni bagui bo ano dongso khaina bo horikana kintu a bagan kaisa tongma baisi duita nukhung choliwi tongo ani basai sikon rabar rao sungjono ordek khlaiwi bobai bo bin busana agartala poriri toniwo boni jibo income khayo busai gari chalago obo haike borok bong busak khorsa susungno agartala poriri toniwo hingkai eko sungba amtino ajagani no borok ordek sung ordek kai 10,000 ngai jono 5,000 20,000 ngai jono 10,000 obo haike chini duita songsa choliwi tongmani sung o bagan bai hingkai haipano je musu boi khlainai bo khlai sirika hangkai to taktam khainai sung to mo borok hini songwi maya haipono next time bo obo hai tang situng hingkai obo hai borok kintu bo salsa boni mokolo khlaio bobo tawan suktu borongni bagan soksawi borong seskai rinani hinai amtero hing tawan suktu kintu borong moni sungkai yakung yang kaham tongka hangkai jesono khai manu yakung yak kaham tongka hangkai thuiya borok haipono bo wansugui naya nango bo tini ani bagan soka teisa puru te masa borong no joliwi te masa ni sogano apuru hingkai bare bogoman map khaiya lagbono bobo salsa manjaknai haipono baling koton tongya himani agini burisuk burani koksi tong boni buku gokhana mani baling koton tongya salsa haino baling kisigui nukjago ini koksi tong kintu abusuk khlaima chaya abusuk mani chaya abusuk hingsa o hamani chaya ekdom hamya jaga o hamya wanchuga hamya jaga hamya laino thamani abo ekdom chaya hingke obo haino te next time bo ta ungsitun ta khlai situn ani khlaika ani bohongno soka buini tei kubuni borongni bohongno ta soktun obo abono ang kok kesano musungo kisa je soknai bororokno je hamya borokno je hamya wansugui tongnai bororokno hamya wansugui ekdom chaya kam khlai tongnai rokno ang sawo waisa kam hamya khlaika te bare ta khlaitun khlaina chesta ta naithun borok wansuk naithun boni bo mo salsaya onek bosor tongo din kolokma dunia o asai phaiwi thang jotoni no waisa thuinani din phaio haipano burisuk borango baksa thuyo baksa bo cheraya thuyo baksa bo ata boya sungui thuyo haipana abosuk muti hai kamno khlaya tongka hangkai sawo mane ang abo ani bagan teisa sogano hini kiriwi samani kokya mane ang sotorko rima kokse mane je soknai borok jibono phano uti kamno bukhawo tawan suksitu uti kamno ang khlailia hini bo nije wansuk situ obo ang saya kam khlaikya hini joli phano ang obo haite kam khlailia hini bo wansuk tu aba ang kiriwi yakni samani ya mane ani bagan teisa bo sogano hini samani kokya haipana ang bobai je bagan soknai borok bai ang kuno walaima kwrwi sulaima kwrwi mane sabo soktokha obo to ang saimi haipon tak samani kokta hingkai bo borok bo asuka ano joliwi sogui tongkha mane ani bwsai bo tak sujare kemno bo
콕 하시더라바이 콕 하미야바이 흰만이 사마니 그리고 다부스 저래도 그노 싸야 그나마 그리고 ang usungka ang kajangman ani bosabai 12 বছর চলি tongo ani serai kelas 6 kanani takalai iko haipana ani serai 10.5 বছর চলি tongo haipana tapsu jorete ke bonago khok sitrabai hinmani kori samani kori walai mani kori jota boino kaham gai haye pano emne sung to nogo tongya sin nogo tongya se sung 1 বছর kawi thangka ani serai no Don Bosco School poririwo angkai sung kwaya baratongo angkai iko tabuk sibini porikha pai sung nogo phailayo angkai maje moite phai thango salchalok saloiro haibono tongjaya tabukai je borti khai pai asa tongnani hiri nogo phaiya abo ang nogo tongmani jora angaichi angbo nogo tongmani jora tei nogo bo kam khainai serai rok phaimani jora যদি borok nogo tangnani tangya hangkai dipsa kam khlai borok nogo tangya hangkai saisi magala khamu khammarok sai magala khamu jotto kham pai khamu norok no phuno gana ang ani bagan songoni mangpili naidi ang video khai ti sai tukha angkai media call khlaika sampili tv no sok paiyako iko tabo 11 baji tongo tabo sok paiyako saharka duiba phone khai miya horbo saka anga tini bo saharka phainani hinsawo emne ka phayako phai tongna phayana haile ma tongo engkai isa phunungna musunga ang norok nai baidi ani bagan buti ke obor sokka buti ke khamka hingke nukbai khena norok ani bagan khammani buti ke khamka bengte horikha angkai naidi ekdom je soknai chaya kam khlai sukobo de next time bo abahai ta khlai situng abtui rok ta wansuk situn mane sabo bo angui tongkha jongni jibo saimiya angkai haipuno tabo borok songui maya nubo nugya jodi cherai rok nugya hangkai to joto khamui paikhamu khamui thangbai kamu sokna hinini sokkana oborok ekdom joli sugui naisile sugui tamni bo joli iko naidi obo haike bagan sokjaka iko ayang khaksa sokka yango kha kaham yango joto sapa khambai kamu jodi nuknai kori hingkai joto no sapa kham thamai kamu bagan iko yang tike khamka yang khakrai ko ayang bukha ko kham thaka yang tike phai aborok sokka bolang rok khambai kya iko obo haike sokka naidi rok joto nai baidi obo haike sogo bagan naidi yang tike phaikana hai ma tongo khakhlayo pokiri bita teikhai oro pokiri mamang no molai no yato khambai thangbai ka ayang walong tongo kinar walong tongo a walong khai khamliya kesara phai sok payo iko yango ojila kurungsa sokkana hema tongo duita jaga kha horikha oborok duita jaga kha horikha yang tikhe khamui khotoma jaga kha khamui phaika eto 50-60 ta bokhang obo hai jaga kham kaisa ojila kaisa horikha na aba hema tongo kusara khane horiwo je hori nei borok ayang kinar husung kinar jotono khamya wa tong ayang wa posong ayang khambia kesara phai asuk sahos khai sokpai jab naidi iko dike sokka yang ote bo khamui thaka nugya hangkai nugnai kori hangkai jotono sapai khamui pai thamai kamu iko obo jotono buti phainai mamang
mo buphang butui bati pungui phaio o buphang oborok jotono bati kuplung khai kos phainai buphang mamangno iko oyang khaksa tongo abo hwnkhe pi kotoni bwsalani bongna ayang khai thangchalaplia hor pal khai jotono butharlaikha abo se marok se ujakhai marok gola khami yang usujorati hor phaikha hor to asuk ungko khai butharmano motoi aphano pharsaoi mari kata bulai no khai line khlai marika ati khaise marak se oborok jotono morok jotono butui phaidai mamang oborok oboso sokai sok hangkai butui borok sokana amo asuk pura bimino bukhao bo naisile sugui jole sugui no bo hori phai mankha asuk nok kinaro nok ganao nok nobara bagan se bo suka sokpai man sahos kai naidi busuk bini bukhao joli ma hado busuk joli ma tongna aje soknai borok bo bukhao bo phaiya tikun khorsani bagano sokpai mankha abaino ang jotono sana musungo je soknai borok bo actually ekdom ano joli sugui ano naisile sugui tongmani amtil borok no sokana hai ma tongo haipo no tapsi jarate angto kebo bai walai marobo kwrui hilai ma salai ma bo kwrui buti borok sokka abo ang nijese wan sugui maya sabo sokka naibaidi norok।